Azul, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen i tikkelt nniḍen, tadwilt n wid iḥemmlen la JSK, neɣ les fans n la JSK, les supporters n JSK, ara d-yawin ass-akini ɣef amek i tettwalim leqdic n la JSK ar ass-a, ad d-tawi ɣef leqdic i yetteddun ussan-akini, ladɣa ass-akini deg unnar umenzu n novembre, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK terbeḥ s 4 yiswiyen ar ulac tin n Lqebba, Lqebba ileɛben i la Ligue 2, akken teẓram. Iswiyen yewwi-ten-id Raḥmun, tlata yiswiyen, akk d wayeḍ yewwi-t-id Ben Yusef, xas akkenni yeffeɣ-d lexbar, yenna-d belli d aleɛɛab ajdid i d-tewwi la JSK i d-yewwin iswi wis rebɛa, qqaren-as aleɛɛab akkenni Kabari. Ihi wagi d lexbar yessefraḥen, mebla ccek ad d-nawi fell-as, u ad d-nuɣal ɣur-s d wid ara d-yekkin di tedwilt akkenni. Akken diɣenni, ad wen-id-awiɣ lexbar nniḍen icudden ɣer teqbuct n ddabex uḍar, surti-yi, tebda d wawal, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Ass-akini, tarbaɛt n Ṣṣawra yettwabna ad telɛeb yis la JSK ass n 4 yennayer akken zdat-neɣ, tilimini di la Coupe d'Algérie s ufus n yiwet terbaɛt am tinna n Ɣris, takini d l'NRB Lexḍariya i ileɛben i la division tis tlata waqila. Ihi, ayen d-yeḍran i JSK, yeḍra-yas-id i Ṣṣawra. Amek ara d-tili temlilit gar JSK akked Ṣṣawra, gar Tursiya i tikkelt nniḍen, gar adrar akked ṣṣeḥra, ass n 4 yennayer di Beccar, d ayen i f ara d-nawi mebla ccek, d wid i ara d-issawlen, wid d-issawlen, akken teẓram tadwilt akkenni, d tadwilt pré-enregistrée, donc enregistrée, umbeɛd ad wen-tt-id-nesɛeddi, ad teslem i wid i d-yewwin awal. Ihi, ad nebdut s usiwel amezwaru, ad t-id-nsel. Lḥemdullah, wi d-yessawalen i leɛnaya-k? Bien sûr, si Bumerdas, Sidi Rebbi ad si Bumerdas. Eh ben, lɛeslama-k. Les fans de la JSK. Amek i lerwaḥ a Belqasem, ça va cwiya? Ça va, aql-aɣ, globalement, c'est acceptable. Voilà. Eh ben, l'essentiel, l'essentiel kan ṣṣeḥḥa, d tazmert n wemdan, ma yili yiwen s tazmert-is. Ah, bien sûr. D axir. Ah, bien sûr. Ah, win tt-yufan, avec tout l'environnement un peu difficile, c'est bon, hein. Mais معليش. On se maintient. Ah oui, faut accepter, faut accepter la vie, il y a des hauts et des bas. Ah, bien sûr. Bien sûr, d ayen i nxeddem, c'est normal. I kečč, ça va? Le nouveau, la JSK terbeḥ 4 à 0. C'est un très bon score. C'est match amical. Match amical, très bon score, de beaux buts apparemment, mais malheureusement, ixuṣṣ le public, malheureusement, parce que c'est à huis clos. هذا ما كان, c'est tout. Anwa i yemmarkan iswiyen-nni? Les trois buts d Ḥemrun. Ma d wayeḍ Ben Yusef waqila. Ben Yusef, yella yiwen yessawel-aɣ-id zgelli, yenna-d c'est le nouveau, mačči d Ben Yusef, c'est le nouveau attaquant-nni i d-recruté la JSK, Kibari, neɣ amek i s-qqaren, voilà. Kibari. Voilà. Donc c'est bon signe. Ḥaǧa tessefraḥ, ḥaǧa i ɣ-d-yettarran ṛṛuḥ. Bien sûr, c'est normal. Tella tayeḍ, yeɛni. Naɛam? Aql-ak-id en ligne, sur le plateau. Aql-aɣ en ligne, aql-aɣ en ligne. Je suis en train d'enregistrer. Ah, tura xaṭi ur ẓriɣ ara. Nɛef kan c'est pour te dire un petit bonsoir dagi. Ah bah, ça, merci, c'est gentil, c'est déjà ça. معليش, ça fait rien. Mais c'est l'occasion. Ad nẓer mieux JSK-nneɣ. Voilà. En même temps, c'est-à-dire, l'échange qui est, c'est une façon d'informer le public. Belli diɣenni la JS Saoura ara ileɛben d JSK akka kra n wussan, télimini la Coupe d'Algérie af ufus n l'IRB n Lexḍariya, c'est une équipe akka am tinna, akka am teqreb imahat ar tinna n Ɣris. Troisième division, troisième division. Voilà. Donc akken teḍra JSK, teḍra-yas-id i Saoura, donc à méditer. A wi yufan, a wi yufan, a Belqasem a gma, les supporters n la JSK d imusnawen, mačči d wigad ur nessin ara. Oui, oui. D wigad i iḥemmlen tarbaɛt la JSK, d wigad yeṭṭafaren, d wigad yettaken akud igerrzen i JSK. Nḥemmel JSK-agi, mi ilaq ad tt-nḥemmel, ma terbeḥ, ma texṣer. Mačči kan ma Absolument. Terbeḥ kan. Absolument, absolument. Axaṭer atan d wid i k-yehwan dans tous les sports, dans tous les domaines sportifs, ad tafeḍ, ɣas c'est un grand champion, cinq fois, six fois champion du monde, ad d-yas wis ideg ara yexlul-is ad ixṣer. Absolument, oui, oui. Tura nekkni, les supporters n la JSK d imusnawen, ḥemmlen-t seg wul, deg idammen, deg idammen, tagi, lameɛna a wi yufan, l'équipe-agi i d-yeffɣen akkagi, Allah ibarek, ad ssefraḥen, ils sont pétris de qualité, ils sont jeunes, ils ont un avenir meilleur. La JSK, il faut la regarder pour les titres en Afrique. Dans 3 ans, 4 ans, ad nuɣal ad nwali Joe Bojack. Mais tura, d imecṭaḥ. Tura kan i bdan. Oui, oui. Amcic-nni i yettɛaraḍen ad ilḥu. Ad ikker ad iɣli, ad ikker ad iɣli, yuɣal ad ilḥu. Absolument. Oui, oui. Ils apprennent. Tura, a wi yufan ad nuɣal akken icbeḥ wennar, a wi yufan ad nettruḥu akken ma nella, ad nettruḥu qeccuc meccuc. Oui, oui. JSK ur tesɛi ara yiwen nniḍen, ala nekkni i tesɛa d arraw-is, oui, nettat nneɣ nekkni ines. D awal lɛali, absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura nekkini, d ayen ad d-nukteɣ ara fell-ak, puisque c'est sur, Eh ben, tanemmirt-ik. C'est en direct. Ad as-nini aseggas aseɛdi di rrbeḥ, ad ig Rebbi d win ad d-yawin i Iǧazayriyen merra, surtout wigad i iḥemmlen la JSK. Oui. D aseggas ad d-yawin lehna, ad d-yawin ṣṣeḥḥa, ad d-yawin teɣzi n leɛmer. Inchallah. Ad d-yawin ɣer bxir wa ɛla xir. Ad d-ssalin JSK-nneɣ, ad d-alin, ad d-tuɣal am tfeǧǧiǧ am zik, am Joe Bojack n zik. Inchallah, amin ya Rebbi. Afus deg ufus, lḥemdullah, d ayagi nesɛa nekkni d espoir de la Kabylie-nneɣ, c'est la JSK n Sliman Ɛazem. Aseggas ameggaz i kečč a Belqasem, i twacult-inek, i twacult n la JSK, akken ma llan, am mmi-s n Dayen, am mmi-s n Ɛebban, am yetturaren, am wid iḥemmlen akken ma llan. Ǧǧiɣ-ak lehna a Belqasem. Tanemmirt-ik, ula d kečči aseggas ameggaz, ruḥ i lehna, ula d keččini. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik a Belqasem. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Anwa kečči? Donc, kini qqaren-iyi Meẓyan. Oui, lɛeslama-k. Meẓyan, ssawaleɣ si Fransa, si Marseille. Oui, oui. Anta tamurt dakini, anta lǧiha daki ɣur-neɣ? Kečči Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen, xyar nnas, lɛeslama-k. Oui. Voilà. Donc, juste que je voulais appeler, c'est par rapport à l'actualité, oui, enfin, pour la JSK. Oui. C'est-à-dire, il y a la plainte déposée pour la JSK. C'est-à-dire, on sait la suite, on sait les responsables de la JSK par rapport à ça, amek i d-heddren akk acḥal-agi i heddren kamel. Donc, tura nekkni, on est humiliés, ilaq ad teḥsuḍ, a gma-tneɣ, ma tzemreḍ ad tessawḍeḍ le message des responsables de la JSK, on est humiliés par cette déclaration. Donc, ma tebɣiḍ ad répondre par rapport à wanect-agi. Ur fhimeɣ ara, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? C'est-à-dire les déclarations-nni i d-xedmen dans une télé par rapport à parce que pour l'année passée, zeɛma, ils ont, c'est-à-dire ils ont négocié des matchs i wakken ur ɣellin ara. Non, mais nutni nnan-ak imḍebber-agi Lmuludiya, imḍebber n Lmuludiya akini, nnan-ak meḥsub, pour eux, c'est des mensonges, donc kellfen l'avocat n le club, Maître Meftaḥ Lɛerbi. D'ailleurs, d netta i d-ihedṛen umbeɛd, xedmen-as-id une vidéo bac i d-ixdem. Yenna-yak netta yettkellef la justice, ad dépose plainte, u ad ixdem, nekkni mebla, c'est-à-dire, c'est pas sur la place publique ara s-nerren dihin da, yenna-yak, yenna-d awalen-agi, tura ilaq ad yawi les preuves-ines, ad nemlil la justice, ma ulac ad ixelleṣ. Voilà. Voilà, c'est-à-dire tura nekkni aql-aɣ nɛedda-d via votre chaîne-agi-na pour dire les responsables de bouger vis-à-vis ça. Oui. C'est-à-dire, parce que mačči d ḥaǧa tamecṭuḥt. Oui. Mačči d ḥaǧa tamecṭuḥt dagina. On était touchés vraiment dagina, et lɣaci, ils ont été choqués. Bien sûr. Parce que c'est une provocation. Bien sûr. Une provocation. Les supporters, il est en train de discréditer la réputation de la JSK diɣen. Parce que c'est pas, mačči kan akka kina, tfehmeḍ? Tura, nniɣ-ak-id, nutni. Responsable. Semḥ-iyi, manwa i d responsable ur d-nṭiqen ara, suksen par rapport ar wannect-agi? Non, non, ur tefhimeḍ ara. Justement, nutni nnan-ak, nekkni ad tt-nessiweḍ ɣer la justice, la justice ad texdem. C'est ça. Ma ulac ad kecmen i le jeu-nsen diɣenni. Nnan-ak nekkni ur nebɣi ara ad nekcem i le jeu-akini, les déclarations d'accusation sur les médias, non. Ok, mais c'est-à-dire, la plainte, il est déposée, c'est ça? Ih, umbeɛd la justice, elle va instruire l'affaire, umbeɛd ad tɛeddi l'affaire en justice. C'est bien. Voilà. Tagi d lxedma professionnelle. Voilà. Nnan-ak nekkni mačči ad nruḥ, c'est-à-dire, en quelque sorte. En quelque sorte, d'après akken d-yenna Maître Meftaḥ Lɛerbi, l'affaire sera en justice, umbeɛd la personne qui accuse sya u sya, c'est à lui ad yawi les preuves-ines, wayen i ihedder. Mais ma yella, ma ulac ad ixelleṣ. Ayɣer ma texdem JSK tagi déposer plainte par rapport ar wannect-agi, c'est une nouvelle, d ḥaǧa tajdidt le football national. Bien sûr. C'est-à-dire d ḥaǧa lɛali. Eh, bien sûr. D ḥaǧa lɛali. Aṭas les nouveautés, justement, i d-yewwi Crif Mellal akked terbaɛt-is, l'équipe i ixeddmen yid-s, aṭas les nouveautés i d-yewwi. Gar-asen, takini, yenna-yak nekkni, il nous accuse, nruḥ ɣer la justice, il donne ses preuves, umbeɛd la justice ad teḥkem, voilà, nekkni ad nerr lḥeqq-nneɣ, en quelque sorte. Voilà. Voilà, c'est-à-dire, yak, nekkni dagi akk, asmi Fransa, on n'est pas été vraiment content par rapport à chaque virage de déclaration. À chaque virage de déclaration, inutile, déclaration inutile de la part de Mellal neɣ Ɛibud. Yak, il faut se mettre au travail tura. Ur ttruḥun ara des plateaux, les plateaux de la télévision algérienne. Ma txedmeḍ des bons résultats, ad k-id-ttawin pour faire le buzz. Ur txedmeḍ ara, ad ttawin les ennemis-inek neɣ les opposants-inek. Pour faire le buzz aussi. Nekkni la JSK, ur nebɣi ara ad tili, c'est un outil de buzz. Ilaq ad xedmen, c'est des jeux, yernu, semḥ-iyi a monsieur, tabaɛ ccani irkul, mais c'est les mauvais résultats i d-texdem la JSK tineggura-agi, parce que les joueurs, ils sont jeunes, ils ont été influencés par le climat-agi, qui n'est pas, à chaque fois les déclarations, tout, ils ont été influencés. Donc, ils ont demandé des anciens ad leɛben yid-sen parce que ugaden xuyɛan msakin. Oui. Ilaq ad ten-ǧǧen s leɛqel, ad ḥebsen les déclarations, ad sɛun un porte-parole ara d-iheddren, ad d-ihedder yiwen, Oui. Ad msefhamen akk, ad d-ihedder yiwen, yernu deg umkan ilaqen anda ara d-hedren. Mačči chaque virage, une cérémonie, iruḥ ihedder pour un club nniḍen. Wac dexlen nekkni les clubs, ma yella d-awin un président flan, nekkni nuɣal ugar nexposi, nefk-it la jeune équipe-agi, nexposi-t lewḥuc-agi akk. Bien sûr. Non, muqel kan. Muqel tura tamsalt-agi dayen, tura nutni, La JSK akken ntabaɛ nekkni, nekkini neɣ Mass Amiyiḍ, je suis un journaliste, tabaɛeɣ dagi, tabaɛeɣ l'actualité la JSK depuis un certain temps, là, tellement l'actualité teqwa f la JSK, là, ǧǧiɣ lecɣal nniḍen, j'anime un site internet, ur ẓriɣ ma tessneḍ, toutizi.com, wala pratiquement ar t-ǧǧiɣ, imi ttabaɛeɣ aṭas l'actualité la JSK. Donc, allô? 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 Icba-yi-d Rebbi, s'est coupé la communication, mačči d la faute-nneɣ, icba-yi-d Rebbi, wagi d-issawlen di Fransa, yenna-d Iɛeẓẓugen, d asen Iɛeẓẓugen dakini, coupé, ɛla xaṭer d win i d-issawlen à l'appareil-ines, donc coupé, tɛedda ciṭuḥ lmusiqa, ma iɛawed-d issawel-d, ma ulac, yenna-d ayen d-yenna, teslam-as-id. Tanemmirt. Allô, lɛeslama. Wellah, ça va, lḥemdullah, aniwa? Yasin. Anɛam? Yasin. Yasin, lɛeslama-k a Yasin. Ça va, lḥemdullah, i kunwi, ça va? Amek? Oui, oui, d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ ɣef la JSK? Ini-d qbel, ttuɣ, anta lǧiha keččini, ansa d-tessawaleḍ? I Sṭif, oui, oui. D acu i d-tenniḍ, acu ɣef ur d-yettawi ara les grands joueurs? Voilà, nebɣa les grands. Llan les grands joueurs dagi i Lezzayer? Ah non, tura, par exemple, tura, mital, par rapport Real Madrid. Acu tettawi les titres, tettawi les titres, c'est grand. Ah, oui. Kuni bac nلعب contre l'USMA, ilaq les grands. Eh, mais ma ulac idrimen, ma yella ulac les grands joueurs, amek ara txedmeḍ? Yesɛa les sponsors, non? Yesɛa les sponsors, mais les sponsors, wwin-ten surtout pour les projets. Projet centre, l'académie, le centre de formation, akken s-qqaren, aṭas les projets pour ar zdat, ad sekcem lmedxul i winat i la JSK bac ad tettqabal tilufa-ines, ad d-tawi mbeɛd les grands joueurs. Voilà. بارك الله فيك. Amek i twalaḍ, ad terbeḥ neɣ amek ara iɛeddi lmatch? Lmatch ad yuɛer cwiya, mais ncallah, ncallah ur d-nxesser ara kan, ɣas ad nini nul, mais normal, mais sérieux. Donc, Match nul, c'est bon. Ah, بارك الله فيك. Eh ben, tanemmirt-ik a Samir. Voilà, on souhaite, ncallah, akka, ad d-iffeɣ résultat akkagi. Ṣaḥa. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci. Ɛla xir. Ah oui. I weqt i tessneḍ JSK keččini? Les années 90. Les années 90. Acḥal i leɛmer-ik imir? Imir-nni sɛiɣ 8 snin. Ah oui, hein? Truḥeḍ tḥeḍreḍ akka lmatch? Ḥeḍreɣ Tizi Uzzu, ḥeḍreɣ akter les matchs dinna, seg Businin i llan Tizi Uzzu. Ah, bah, très bien. Truḥeḍ, amek truḥeḍ di Sṭif neɣ amek i Zagi, Sṭif, centre-ville. Ah, d'accord. Donc, twalaḍ lmatch dinna i Sṭif? Wala deg Sṭif, wala deg Tizi Uzzu, wala deg Lḥerrac, wala partout, wala deg 5 juillet, wala. Ah, bah, très bien. Donc, tḥemmleḍ mliḥ JSK, hein? Akken i s-yenna Meɛtub. Imi atan da yella teɣirit, neqsed ad t-nesseḥḍer. Oui, oui, oui. D lɛali. Saḥit. Saḥit. Tanemmirt-ik a Samir. Saḥ, merci. Aya, bslama. Aniwa, aniwa? Meḥmud si Montréal, a Dda Muḥend Saɛid. Meḥmud, lɛeslama-k a Meḥmud, ça va? Allah, ça va, kunwi ça va, Dda Muḥend Saɛid? Aql-aɣ, aql-aɣ cwiya, cwiya. Am imɣaren, comme tous les vieux. Dda Muḥend Saɛid, Alger. Anɛam, uɣaleɣ di Alger, aql-i tura Tizi Uzzu. Ah, Tizi Uzzu. Voilà. Amek, ça va, waqila d iṭij dinna ɣur-wen, a Dda Muḥend Saɛid? Normalement, d iṭij, d iṭij, c'est ça, hein, mazal, yenna-ak yetteddu-d wedfel, ad t-nettraǧu. Ah, ad yili, ad yili. Akka, toujours décembre, akkagi. Absolument. Balak la fin akini, akka kra n wussan, balak yezmer ad d-yuɣal usemmiḍ, i k-nnan, d'après d-nnan kra. Ad yili, xaṭer ma yella akka iṭij s lketṛa, yetbeɛ-it-id lgerra d ugeffur. Oui, oui. Ah, oui. Amek, d acu ara ɣ-id-tawiḍ? Teẓriḍ belli ass-agi JSK terbeḥ 4-0 contre Lqebba. Effectivement, oui, u tetteddu-d waqila le match-nni le 4 janvier contre Saoura. D acu ara ɣ-id-tawiḍ fell-asen, les deux matchs akini? Tura match-agi contre Lqebba ur t-neẓri wara, Dda Muḥend. C'est à huis clos. Terbeḥ 4-0, i k-nnan, c'est dommage, yeɛni, à huis clos. Selon, yeɛni, akken la chaîne n JSK, marki tlata Ḥemrun. Win marki-t nouveau recrue, winat Ben Caɛira. Wallah, ma rajid kan, ur ẓriɣ ara ma tlata Ḥemrun. Waqila sin kan, ha? Waqila. Xaṭer l'émission-nni JSK. Waqila sin kan i wid imarkin, icba-yi-d Rebbi, akken t-id-nnan, nnan-ak wid imarkin, imarki Ḥemrun sin, tlata Ḥemrun, ih, wayeḍ Ben Yusef waqila. Dɣa Ben Caɛira. Icba-yi-d Rebbi, sarsen-t Ben Yusef, i d-nnan ṣṣḥab JSK. Ḥaca ma kurijin-t mbeɛd. À la 36e minute, Ben Yusef i d-yewwin. JSK. Anɛam? Nak hḍer-d Ḥemrun Ben Caɛira, nak hḍren-d, oui, JSK Kabylie. Maɛlic, lmuhim, tura 4-0, c'est quand même un bon score, hein. Lɛib n moral les joueurs. Oui. Ur ẓriɣ ara, waqila la JS Saoura télimini waqila la Coupe d'Algérie, hein, mazal ça reste à confirmer. U télimini yiwet l'équipe i ileɛben d, amek i s-qqaren, Lexḍariya, Lexḍariya. L'équipe n Lexḍariya i tt-irebḥen. Mazal ur d-ikonfirmi ara, ɛla kulli ḥal, lexbar i d-yeffɣen akka. Ha? Match télévisé, voilà. Twalaḍ? Eh ben, xlaṣ ihi. Ihi, atan, atan ihi. 0-0, la rencontre phase match nul 0-0, mais la prolongation, rebḥen par penalty Lexḍariya. Ah oui, hein. Ah, même Ben Aouidet, il a raté un penalty, ex-attaquant la JSK. Oui. Yezgel penalty, donc qualifié Lexḍariya. Eh, là, la Coupe d'Algérie, les surprises, Dda Muḥend. Ttilint les surprises, bien sûr. Ah, oui, ttilint les surprises. Xaṭer c'est des équipes timecṭuḥin, ma lukan tesbeggen iman-nsent, leɛbent, c'est ça, le match de coupe. Absolument, absolument. Donc, vu que c'est Dda Muḥend Saɛid, ɣef match-agi, contre Saoura, la JS Saoura, amek i tettwaliḍ? Amek i tettwaliḍ ad yeffeɣ? Lmatch ad iɛer, Dda Muḥend Saɛid, ad iɛer mliḥ. Ad iɛer mliḥ, le 4 novembre, le 4 janvier. Oui, oui. Tsemma, c'est-à-dire, Saoura, avec la défaite-agi, yezmer daɣen Oui, oui. Ad tleɛb timlilit n JSK s lxuf cwiya, xaṭer tnimini daɣen am la JSK premier tour, donc les deux équipes ur sɛant ara le droit à l'erreur. Oui, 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 oui. C'est-à-dire, nekk, à mon avis, ḥṣu belli fa match nul, a Dda Muḥend Saɛid. Ah oui, hein. Oui. C'est possible. Match-agi, yeɛni, xaṭer chaque équipe ad tewwet, donc, ur tili wara vraiment jeu lɛali. Donc, ad tewwet lmeǧhud-is. Oui, oui. Donc, ce sera que le match, il est fermé. Donc, à mon avis, ma yella match nul, a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Oui. Ula d Saoura, ɛla kulli ḥal, tfuk ussan-agi iɛeddan, cwiya, cwiya teḍɛef cwiya. Imi tamezwarut di Lmerruk teẓriḍ texṣer 1-0. Atan télimini diɣenni la Coupe d'Algérie comme JSK. U diɣenni Lemdeyya truḥ ar dinna ar Beccar, timpozi-yas 0-0. Donc mɛadalen cwiya JSK akked Ṣawra ussan-agi, lḥala-nsen. Non, c'est-à-dire, mais match-nni contre le Maroc, mais ils ont qualifié les poules de moins de. Naɛam? Rebḥen 2-0 match aller. Ih, ẓriɣ, tqualifié, mais texṣer. Mbeɛd lmatch texṣer. Lmerruk texṣer. C'est vrai. C'est une défaite. D ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, c'est une défaite. Oui, JSK atan deuxième, mais texṣer, télimini. C'est une défaite. C'est vrai, c'est vrai, Dda Muḥend. Donc, akken match est très, très serré. Oui. Chaque équipe, c'est-à-dire, ad tfermi le jeu. Donc, ma d-yenna la JSK, ilaq ad teṣṣer. Xaṭer lɛali d un bon résultat dinna deg Ṣawra pour, c'est-à-dire, débuter la phase retour avec, pourquoi pas avec une victoire. Mais ça sera très difficile avec l'équipe Ṣawra. Oui. Maîtrise, xaṭer akken d-nenna Dda Muḥend Saɛid, weɛren, weɛren. Weɛren, ǧehden, surtout le stade-nsen dinna, oui. La pression, les supporters, mačči sur le plan sportif. Sɛan les supporters. Oui, oui. Donc, ma wwin-d match nul, d lɛali. Eh ben, très bien. Nekk Dda Muḥend Saɛid, ur fehmeɣ ara, yeɛni, ur ẓriɣ ara pourquoi pas les matchs amicaux leɛben ara avec les supporters. Wallah ma nefhem-it ula d nekkni, yeɛni, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Normalement, c'est l'occasion. Llan wid, lḥaqiqa, wallah, ɣriɣ un message, yiwen, d'ailleurs, iɛedda deg winat, l'émission-agi iɛeddan akka, llan wid d-iketben des messages, yewwi-d yiwen, yenna-yak, wallah, c'est un grand dommage, acuɣef? Acuɣef? Axaṭer ula d arrac n lakul ffɣen-d, ffɣen-d ussan-akini. C'est l'occasion ad walin le match, ad walin JSK, acḥal aya ur tt-nwala ara. Bon, tura wagi, c'est le choix de l'entraîneur. L'entraîneur, pour lui, c'est un entraînement. Parce que netta, le match amical-agi, c'est un entraînement. Mais normalement, les matchs amicaux, yettwali-ten le public, anda nniḍen yettwali-ten le public. Xas tesɛiḍ une stratégie à faire neɣ kac ḥaǧa, un match amical, c'est un match amical. Ad t-walin yimdanen, ad ḥeḍren. I Lmerruk, i Lmerruk, ḥeḍren match amical, nutni s yiman-nsen. Voilà. Ay, xaṭer ma tleɛbeḍ huis clos, après tleɛbeḍ, Ṣawra tleɛbeḍ avec les supporters, la pression, donc, voilà, c'est-à-dire, préparer ton équipe, la pression des supporters. Oui. Yezmer ad theggiḍ sur le plan technique, mais sur le plan, yeɛni, le supporter, la pression, yezmer lḥal va influer sur le rendement du joueur. Et normalement, c'est une fête, c'est une match, avec des entraînements. Oui. Yeɛni, résultat, c'est intérêt, yeɛni, l'influence في l'équipe. Là, normalement, il aurait dû être avec les supporters. Oui, normalement, ḥḍert-iyi, c'est une fête ara yeḍrun ass-agi di le stade 1er novembre. Leɛbent ɣef 11 ɛla kulli ḥal. Oui. Mais maɛlic. Tura c'est leur choix ɛla kulli ḥal, nekkni ttuḍmaɛin, neḍmeɛ ad nwali la JSK, ad nwali les joueurs-agi jdiden, ad wen-d-nawi ttṣawer, nekk personnellement ad d-nawiɣ ttṣawer. N'est pas huis clos, les journalistes, non. Ah ouais, même les journalistes. Ah, normalement, les journalistes, ils vont, La, walu. La, même les journalistes ugin-asen. Ah, c'est pas, ẓer wacu. Donc, wagi, c'est l'entraîneur, c'est le choix d'entraîneur. Eh, c'est le choix, tura akka, akka. Tura iɛedda, ɛla kulli ḥal. Akka, Dda Muḥend Saɛid, Merci a Meḥmud imi d-tsawleḍ. Akka. Ah, wid igerrzen, ncallah. Azekka uɣal-d, ma yella kra diɣenni ad d-tawiḍ un commentaire fell-as. Ah, ncallah, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik a Meḥmud. Sellim akkit ɣef Montréal, Montréal akkit Leqbayel-nneɣ akkit n dinna, et cetera. Voilà. Ncallah. Tanemmirt-ik. Saḥit. Aya, xala xir. Rabaḥ, lɛeslama-k a Rabaḥ. Amek i tettilim, ça va? Lḥemdulillah, aql-aɣ akken ya ṭayyeb. Tettrajum adfel, normalement nnan-ak ad d-iwet udfel akka kra n wussan. Tacumect, wallah, tacumect. Ah ben, c'est dommage ur d-iwit ara, d ṣṣeḥ. Amek, semmeḍ lḥal dinna? Non, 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 tacumect, d iṭij, bien sûr. Oui. Bdiɣ-d, wwiɣ-d lweqt ruḥeɣ ɣer l'internet, ufiɣ wigad i d-yessawalen. Oui, oui. Ssawel-d umezwaru-nni, ufiɣ, mbeɛd ssawel-d la dame-nni, tenna-m azekka ma tṣalḥeḍ les équipes, ttamna, voilà, mbeɛd, voilà, ssawleɣ-d ula nekkini. Lɛeslama-k, y a pas de problème. Ɣef temlilit-agi, ẓriɣ, ɣef temlilit-agi ara d-iteddun akka, ncallah, ddurt i d-iteddun, le 4 janvier. Oui, oui. Ssawra. Oui, oui. Yeɛni, yezga, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, ttabaɛeɣ s iḍarren-iw. Ruḥeɣ din urar, surtout mi lliɣ ttidireɣ di Alger. Ttɛiciɣ dinna, xeddmeɣ dinna i tusa. Oui. Zemreɣ ad ak-iniɣ, j'ai jamais raté à 100% les matchs de la, c'est-à-dire de la capitale. Ah oui, hein? Ttabaɛeɣ-t, ttabaɛeɣ-t mliḥ. U yernu qbala-nwen d ayen i tettɣimim fell-aɣ zik, awal fell-as zzyada. Vive JSK, nettɛici gar ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ, gar ɛla. Oui. Mbeɛd akter, yettsemma ad xedmen ṛṛuḥ, ad tɣelbeḍ JSK. Oui, bessif, ah. Ad yili yiwen xaṭi, bɣiɣ ara amek, bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ histoire akken, mazal ad k-id-ḥkuɣ parce que d ayen twulem mliḥ ad t-id-nini. Imi lliɣ xeddmeɣ deg Alger, exactement. Oui. Mbeɛd, xaṭi, tura tura yemmut fell-as yeɛfu Rebbi. Terḥem Rebbi. Donc, c'est le football. Oui. Yefka-yak lmatch, JSK Nnahda. C'est championnat, la coupe, c'est championnat. Oui, oui. Vendredi, Oui, oui. Yenna-as, weḥd Rebbi, ad txedmeḍ la recherche, ad iyi-d-tiniḍ acu n tiɣratin-agi. Voilà. Wanida, wacu n uxxam daɣen, xaṭi zedɣen dans un bâtiment. Oui, oui. Yenna-d temɣart, hay, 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 tenna-as, axxam n flan, ayɣer, d acu yellan? D Nnahda i imerkan lbit. Voilà. Weḥqa Rebbi ay amdan, ur yi-d-yenni ssif wala lḥif ara k-id-nniɣ akka. Voilà. Yenna-d, wagi yerniɣ deg wawal-iw mi k-d-nniɣ ad tḥemmleḍ bessif. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? D awal lɛali, oui, oui. Ih, yenna-d, mala, yenna-d, i warraw-iw arwaḥ-ur. C'est un match télévisé. Yenna-d, nniɣ-as, weḥqa Rebbi, ad iyi-d-twerrim, d acu i d-yefka, d acu i d-yefka. Twalaḍ tura? Yuɣal yettabaɛ lmatch-nni, yettabaɛ, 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 armi tmerka, armi tmerka, Yenna-d, nniɣ-as, a tameṭṭut, arwaḥ. Yenna-d, nniɣ-as, wellah, arma teffɣeḍ ɣer berra. Arma teffɣeḍ ɣer berra, yerna tiɣratin n teqbayliyin, mačči am tigad-agi n tkeɛwiwen. Twalaḍ tura? Tenna-yas, ay argaz, yewwi-k leɛqel. Yenna-yas, wa tesliḍ? Awd ay argaz, xeṣṣu kiṭan. Yenna-yas, ameqqar-a ɣer wass. nniḍen. Yenna-d wellah ar ṭṭseɣ, trewrew, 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 yerra-tt akkin d taqbaylit. Mačči am nitenti d tɛawed, tɛawed, tɛawed. Ila lukan ad ak-iniɣ aql-i deg uxxam-iw, nuɣal ur nemlaɛi ara. Wala tura. Ila-d nniɣ-as, ila-d nniɣ-as, awal timlilit-nwen. Wagi, yeɛni, mi k-d-nniɣ, mi k-d-nniɣ, d awal lɛali. JSK, JSK, ad tt-nḥemmel, yezmer umdan ad tt-iḥemmel. Dderya ɛla dderya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Uma d-nuɣal ar lmatch n Ṣawra-yagi. Ṣawra, JSK, le 4, inchallah, janvier. Tura, yeɛni, ilaq amdan ad yehder ṣṣut. Oui, oui. Ṣawra, même Ṣawra, labas bih. Tuɛer. Tuɛer cwiya. Yella yiwen n Fransi, yeqqar, si on veut, on peut. Oui. D ṣṣeḥ. Si on veut, on peut. Oui, oui. Absolument. Tizi Doman, Tizi Doman, c'est les supporters kabyles. Dans le monde entier. Ad ǧǧen, ad ǧǧen Mellal ad ixdem tranquille. Oui, oui. Amer yufa wul akkenni. Amer d lebɣi. On doit tourner la page complètement à la Coupe d'Algérie. Oui. Ce n'est pas la fin du monde. Absolument, d awal lɛali. Des grandes équipes, des grandes équipes du monde entier, ça avec des petites équipes. Sɛunt akka iɛekkiren, aguren, oui. C'est ça le football, c'est ça le football. Absolument. C'est ça le football. Ilaq amdan ad yesɛu, ad yesɛu la mentalité, ad yesɛu, ad yesɛu, non, non, non. Oui. Nebɣa-yas, nebɣa-yas le point d'inouï, qui m'a passé l'année complète, aucun match nul, on parle pas de la défaite. Oui, oui. Nebɣa aucun match. Ad t-id-awi, ad t-id-awi des victoires. On espère. Yeɛni. Oui, oui. Walakin, une fois, ma tecceḍ, neɣ, c'est ça le football. Absolument. Ilaq les supporters, vraiment, ana bɣiɣ deg-sen ad ssebten mliḥ lɛeqliya-nsen, oui, wa ǧǧen, wa ǧǧen irgazen ad xedmen tranquille. Inchallah, on l'espère, on l'espère. Parce que Mellal, parce que Mellal, l'engagement, il est engagé à la JSK, oui, c'est pour faire vraiment très, très, très bien pour la JSK. Mačči d akellex. Mačči d akellex. Voilà. Parce que tu dis sur l'internet, d'abord le projet qui est préparé à loi des, c'est loi de l'internet. Oui, oui. Ça va ? C'est un grand projet. Le centre, en projet déjà. Atan yessker-d tismin, u la FAF. U la FAF tewsem, truḥ ad tebnu quatre centres anda nniḍen. Ilaq ad teǧǧem tranquille, ilaq ad teǧǧem tranquille. Oui, oui. Ilaq, balak, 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 même les supporters, ilaq ad contrôlin wigad-nni yellan gar-asen, ahat, ahat, usan-d contre. Ad kkaten s yisem les supporters JSK, nini, u lukan d-yufun, ad tleɛben tirwilaya, kaɛ. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Mais ce n'est pas des vrais supporters. Hein, ça, ce n'est pas des vrais supporters. Avec ce matériel, c'est pour créer des problèmes, pour créer des, donc les supporters, les vrais supporters, qui doivent contrôler, qui doivent contrôler mkul yeqqimen. Oui. Mais drus yid-sen, de toute façon, hein. Drus yid-sen, parce que, nniɣ-ak, drus yid-sen wid yebɣan ad sxeṣren, u akken walan iman-nsen drus yid-sen, dɣa ttagaden ad ḥerrken akka, ad xedmen ccwal neɣ kac ḥaǧa, ha? Mi nekkni, malgré di drus yid-sen, wigad-nni, ilaq ad nɛass, ilaq ad nsuɣ complètement. Voilà, oui, oui. Tu comprends? D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà, malgré ciṭaḥ yid-sen, tekcem-d ciṭaḥ yid-sen. Les microbes, aɛewj-nni. Eh ben, c'est complètement. Non, non, c'est pas ça. D awal lɛali a Rabaḥ, tanemmirt-ik, vraiment, tewwiḍ-d awal s wazal-is, akken qqaren, d lɛali. Eh, madame, wala k-id-nniɣ akka, c'est-à-dire, lḥemdullah, on espère, on espère, on espère, jusqu'à kra, ma ara bɣun, parce que win ad yinin ad terbeḥ. Ad terbeḥ 0-6, c'est pas vrai. Oui, oui, oui. Oui. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Mais ruḥen avec de bon courage, avec de bonne volonté, eh ben, wten ṣṣif deg wakal-nsen. Absolument. Rebḥen-d, normal. Wagi d ak-d-nniɣ, wagi d ak-d-nniɣ, c'est toujours. Absolument. Ncallah ad rebḥen. Déjà, akka. Pourquoi pas? Parce que c'est huit timliliyin déjà. Armi d 11, aucune défaite. C'est pas mal, hein? Absolument. Vraiment. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. D acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ? D acu? Anɛam? D acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ? Ih, ruḥ, ruḥ, kemmel awal-ik. C'est-à-dire, nettmenni-as, nettmenni-as, axaṭer nekkini ttabaɛeɣ surtout akka tura kkareɣ ur zmireɣ ara, à mon âge, j'ai 66 ans, tu comprends. Acḥal? 66. Mazal lbaraka, ah ya winnat, tura kan. La, la, Allah ibarek, la, la, Allah ibarek. Mais c'est-à-dire, c'est pas comme avant, asmi tu les pris les barreaux qui me radiaient ça. Eh, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mačči am asmi ttarraɣ iẓra, kan i aɣ-d-ikkaden. D ṣṣeḥ, llan les supporters n 91, 92 lesna, ha? Oui, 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 bien sûr, d ṣṣeḥ, llan, ufiɣ-ten. Ça, c'est l'internet, tma utiliser l'internet di ccɣel-iw et tout ça. Twalaḍ Dda Sliman, Dda Sliman Buxari. Dda Sliman Buxari, yumayen akka i s-d-xedmeɣ une vidéo. 91 i leɛmer-is, Allah ibarek, u mazal-it, il est sportif, yenna-d mazal-iyi d supporter n JSK. Voilà. Aṭas, aṭas akteṛ, mais vraiment akteṛ, inchallah, j'espère kra akka twaliɣ. Ruḥ, ruḥ, tɛeddi iberdan, ad nekcem akken ar lestad, ruḥet. Nek, JSK, inchallah, ad uɣal. Inchallah. Ad uɣal, ad uɣal am zik, asmi JS Termu. Ḥaren amek ara s-semmin. Ḥewsen aṭṭakayen kani, ṣuṭin, JS Turbo, tata, tonto, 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 tala. Iqɛed, iqɛed, refden, iqɛed, refden. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Iqɛed, refden, iqɛed, refden. Absolument. Iba tanemmirt-ik a Rabaḥ. Yerḥem walidik, yerḥem walidik, et bon courage à tous les supporters, à la JSK, hein. Tanemmirt-ik. Sawal-d akka de temps en temps, ad d-tawiḍ les commentaires ɣef les matchs, ɣef winnat, melmi tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, merḥba yes-k. Il y a pas, le numéro-agi, il y a pas de problème. Voilà, akka, sawel-d, sawel-d s Viber, neɣ siwel-d akken ttawil i twalaḍ. Je vais l'enregistrer, il y a pas de problème, de temps en temps, ssawaleɣ, Ad ɣ-d-teḥkuḍ surtout zik diɣenni, ad ɣ-d-tesmektayeḍ tiqsiḍin n zik, les anecdotes, nḥemmel-itent. Ilaq ad tent-slen wiyiḍ, ilaq ad tent-slen. Akka. Le numéro-yagi, neɣ? Ar numéro-yagi-ni, ar waki, ar waki. Non, normalement, win yesɛan internet, yettmanipuli, yeɛni, yettwali l'internet, il doit savoir tout le numéro, il doit connaître tout le numéro. Eh ben, nekkini xeddmeɣ-t-id, twalaḍ, i l'émission-nni, wi bɣan ad d-isiwel, ad d-isiwel ar ɣur-s, yettawi l'étranger s Viber, yezmer ad d-isiwel ar 213 772 13 88 88. Ma d aki Lezzayer, ma d aki Lezzayer, yeshel diɣen à retenir, 07 72 13 88 88, voilà. Non, ama wala kan iẓakka, ma ara ffɣeɣ, wala ar ɣer dagi, ma ara ffɣeɣ isem-is lqahwa, j'ai beaucoup, bien sûr, des amis, tout ça. Des vrais potes, et cetera, et cetera. Parce que le numéro-yagi, voilà, ini-asen ad d-siwlen. Ma nnan-d ur neḥṣi ara, De toute façon, l'émission-agi nxeddem-itt-id spécialement i les supporters, hein. Eh oui, d'après qui, spécialement, l'émission-agi, iswi n JSK. Voilà, iswi n JSK, c'est pour les supporters. Voilà. Aywa. Le numéro, c'est très simple, c'est maḍi, maḍi, c'est les 07 78 13 88 88. Voilà, 72 13 88 88. Voilà. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Tanemmirt. Tanemmirt, ula kunwi lkul. Merci, السلام عليكم. الله يسهل، روح إلى هنا. صحيح. Tanemmirt-ik.